Nɛr malä kɛ nhiam, kä na diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal, kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak, la kɔn ruac ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni ciaŋ. Ɛnɔ ram kui̱cä, ɛnɔ bɛ cuɛrɛ bɛ yɛ ŋa̱c, cualä cäŋ Kuɔth Nyak. Kä Nuer Online TV channel la kɔn ruac, kɛ ruacni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱p daanɛ dɔ̱ŋ, dee na dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, rɔl ti kɔn tuɔk rɛy dhuaaran kɔn cual kɛ Nuääri. Duɔ̱p daanɛ dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ la kɔn ka lat ɛn wɛnɛ mɛni. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn in tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n, dee nɛmɛ dee jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi ci ben rɛc dee cua mal la cupɛ kɛn tin kɔn ti la nɛ kɔn. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee rɔ kɛn diaal in kɔn, tin la Nuääri, rɛy dho̱r tin kɔn in ti kɔn thi̱n. Diɛw jɛ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö pan kɛ cäŋ 6, ɛnɔ kä pay 7, ruɔ̱n 2025, canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca dhɔran, rɛy wec kä Nasir, ɛnɔ ca jɛ bo̱k, kɛ riɛth nhiali, kumɛ Kiir Mayardit. Diɛw jɛ ci kɔn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ canɛ kɛ liŋ. Ɛnɔnɔ, diɛw jɛ cia video ni tha̱a̱ŋ yɛn bä cia nɛn kɔn lany ɛn ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn ci kumɛ Kiir Mayardit, cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat kɛ jɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, ɛ rɛy, rikɛ mi ci tuɔɔk pan, ɛnɔnɔ, kɛ Sunday, ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ moc, kɛ buɔt, ɛnɔnɔ. Nɛy tɔ̱ mɔcɛ kɛ buɔt, ɛnɔ kä Mandɛɛŋ, gua̱a̱th ɛ ci rɛy nhial cɛ bo̱k thi̱n, ɛnɔ jɔw mɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee yɛn ɛ dhil ŋa̱c. Dee kɔr dan thiec ɛn ɣöö nɛ, ɛŋu mi ŋot kumɛ Kiir Mayardit bo̱k kä Nuääri kɛ jɛ mɔ? Ɛnɔ. Kɔn täämɛ ci gua̱a̱th kɛl cɛ bo̱k thi̱n ɔ banɛ wä ruac, kɛ kui̱ pa̱ny jiääni walɛ. Ɛnɔ kɛ nhiam, ɛŋu mi ŋot, kumɛ Kiir Mayardit bo̱k kä naar rɛy wec kä Nasir kɛ jɛ mɔ? So dee kɔn jɔw mɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c. A duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn, mi ŋot kɛn bo̱k kɛn kɛ jɛ mɔ. Dee kɔn mi tɔ̱ dee kɔn lat thi̱n nɛmɛ. Of course, dee kulɛ kɛn di ɛ ci Kiir Mayardit cɛ bo̱k ɛn wi̱nɛ mi gua̱thdan ɛn, ti Nuäär ti kɛ thi̱n. Ɛnɔ cikɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö kumɛ Kiir Mayardit cɛ bo̱k. Gua̱thdan cɛ bo̱k thi̱n, ɛ jɛn Mandɛɛŋ, cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ, rɛy dhuaaran kä Mandɛɛŋ, kä cɛ nɛy rɛw cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca lat ni ɣöö wut kɛnɛ ciek cikɛ buɔ̱ɔ̱t, ci kɛn kɛ jek, gua̱thdan ci rɛy nhial, cɛ bo̱k thi̱n. Diɛw jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci raan mi cɛ, video cɛ jɛ guic dee ri nɛn ɛn ɣöö rɛy nhial dan ɛn ci bo̱k, cɛ nyuur kä Burɛ Biey. Burɛ Biey cɛ nyuur thi̱n, Burɛ Biey, jɛn, tëëkä border, duŋ, South Sudan kɛnɛ Ethiopia. So jɛn gua̱thdan ɛn ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ nyɔk mi nyuur thi̱n ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö la bi na nyuur ɛ kɛ Burɛ Biey ɛn tämɛ, teni dec ni SSPDF thi̱n kɛn nɛy tin kɔn tin te rɛy dhuaar ɛmɔni. Tin te kä Burɛ Biey kɛ ɣöö Nuäär diaal cikɛ jiɛɛn ɛn wi̱i̱ yiër ɛmɔ kɛɛliw. Dee lɛ kui̱n i̱ jɛn Mandɛɛŋ dan ca lɛ wä bo̱k gua̱thdan ti ŋuɛ̈ni Nuäär tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ jɛn dee lar ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti Nuäär tekɛ thi̱n ɛn wi̱i̱ni mi. Kä tekɛ kui̱ yiër bä. Ko, mun South Sudan, dɔ̱ŋ jɛn mi wä kum Kiir Mayardit wee go̱r ɛn ɣöö bɛ ŋuɛ̈ni bɛ kɛ wä riaw dɔɔr ni gua̱th mɔni. Jɔw mɛ, mi go̱r ɛn ɣöö di yɛn liŋ ɛn ɣöö ci kum Kiir Mayardit, cɛ bo̱k, kä Nasir kä Mandɛɛŋ. Ni bia jɔw mɛ bia jɛ ŋa̱c inɔnɔ. Ci nɛy da̱ŋ rɛw ti la Nuääri cikɛ buɔ̱ɔ̱t ci kɛn ɛ jek, thilɛ lia̱a̱ mi ca record, kiɛ ca report, ɛn gua̱thdan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Di yɛn jɔw mɔ, di yɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö di yɛn kɛp kɛ rɔ̱dun kɛl. Lɛr di yɛn ban liŋ gua̱th ɛmɛ, riɛkdan ci tuɔɔk kä Bentiu, kä Unity State. Rɛy wi̱c kä Bentiu, mi ruac kɔnɛ, ɛnɔ, jɛn the same day, ɛnɔ, cäŋ 6, kä pay 7, ruɔ̱n 2025, ɛnɔ, ɛ pan kɛ Sunday. Ɛnɔ, ci the same thing cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ, mëë ci tuɔɔk, ɛnɔ, ci rɛy nhial cɛ lɛn ɛ bo̱k ɛ nyɔk. Rɛy nhial ɛmɔ cɛ bo̱k. Kä rɛy nhial ɛn ci bo̱k, jɛn, rɛy nhial bä mi jiɛn bä, dɔ̱ŋ mi ku jiɛn, kä Nasir, walɛ rɛy nhial dɔ̱diɛn mi ca lath ɛn wi̱nɛ mi dee guic ɛn ɣöö dee ɣöö jɛ rɛy nhial mɔ jiɛn ɛ kä dɔ̱ŋ dee jiɛn, kä Jɔŋley, kiɛ jiɛn bä within Unity State. Kuayɛ jɛn ɣöö kɛ rɛy nhial da̱ŋ di ca rialikä mɔn ɣöö bi Nuäär, bi kɛ Nuäär wi̱i̱ a näk kiɛ bi kɛ Nuäär wi̱i̱ a bo̱k. But mɛn cä ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k, jɛ nɛy da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛy ti tɔ̱ni ka̱n ni lat ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ, ti mɛn thi̱n kiɛ ti wuni thi̱n, but ca lat jɛ ɛn ɣöö nɛy da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä rɛy nhial da̱a̱n ci bo̱k la rɛy nhial Kiir Mayardit, ɛnɔ, cɛ man di̱i̱ni, ŋuɛ̈ni Nuääri kiɛ gaat tin tiɛɛni la tuɔɔr, ɛnɔ, wänɛ kä mɛn wa cɛ kɛ jɔɔc rɛy ruɔ̱p kiɛ dɔɔr cɛ kɛ riaw kä dɔɔr kɛ jɔwdan ca lat. Ɛnɔ, thilɛ lia̱a̱ mi ca record. Mɛn banɛ ŋa̱c ɛn wi̱nɛ mi mɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jɛ, mɛn dee kɔn ɛ ŋa̱c thi̱n. La kumɛ Kiir Mayardit kɛ jɔwädan cɛ lat ni kɛ nhiam diɛw jɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Jɔwä cɛ lat kɛ nhiam, cɛ lat ɣöö nɛnɛ, bɛ mec bɛ kɛ kɛp la mec ŋuɛ̈ni. Ɛnɔ diɛw jɛ ti kɔn diaal, we all are aware of that ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk la thuɔɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn go̱o̱rkɛ lo̱ŋ ɛ kum Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni Nuääri dee kɛ surrender a dee kɛn mɛkiɛn dee kɛn kɛ thop lɔr ɛ baŋ. Alo a duɔ̱ɔ̱p mi ca rialikä Kiir Mayardit ci ri mëë cia ŋa̱c ɛn ëë ci kɛn Nuääri kɛn moc ni̱n da̱ŋ bärɔw ɛn ɣöö bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ thop ɛ la ŋuɛ̈ni Nuääri. Kɛn ɛmɔ cɛ dee min tuɔɔk kɛ ɣöö a duɔ̱ɔ̱p mi go̱r ni jɛ ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk kɛ jɛ diɛw jɛ ŋäc kɔn diaal mi daan lɛ rɔɔdɛ. So ca dee la̱t ni jɛ raan ɛn ɣöö mi wa mɛc Nuääri wa kɛ kɛp ɛŋu mi bi tuɔɔk, what will happen mi ca mɛc Nuääri ca kɛ kɛp. So guic kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö di ti rik ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö target kɛɛliw kua target ni Nuääri in tämɛ dee Nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn dhil gaŋ. A ca la ni ɣöö Nuääri wiaa ko̱o̱r, but Nuääri gaŋ a ro̱o̱dun kɛ ɣöö mi tëë riɛk mi bee kä yɛ bia dhil ka̱p cuɔ̱ŋ ala yɛn. So jɔw mɛ dɛr gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛnɔ. So ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ bo̱k kä gua̱thdan cɛ bo̱k thi̱n ɛ Panyijiar ɛnɔnɔ, jɛn gua̱thdan cɛ bo̱k thi̱n kä Ganyliel, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn ci rëë nhial ɛmɔ cɛ bo̱k thi̱n kä cɛ nɛy da̱ŋ ŋuan cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ni dɛr gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ. Jɔw dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱rä dee nyɔk kɛ mi dee nyuak kɛ yɛ ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Nairobi ki kä Kenya. Ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Nairobi ki kä Kenya ɛnɔ, kɛ jɔw mi ca lat wa nɛy da̱ŋ wäl bäŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t nɛy ti kɛ South Sudanese. Kɛ nɛy tin kɔn la South Sudanese cikɛ ji̱ Kenya. Ca nɛy wäl bäŋuan, sorry, nɛy wäl bäŋuan ca kɛ kɛp, ca moc ni kɛ buɔ̱ɔ̱t, nɛy wäl bäŋuan ca kɛ kɛp, nɛy wäl bäŋuan ɛ tɔ̱ni wa ca kɛ yiɛn ɛ kum Kenya. Ca kɛ yiɛn, ca kɛ la̱th luaak yiɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn ɛ wa cikɛ participated kä riɛk ëëdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nairobi. Ɛnɔnɔ ca ci guic ɛ kum ɛn ɣöö nɛy ti ba kɛ dhil kɛp kä ba kɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci kɛn participate kɛ jɛ. Wa ka go̱o̱rkɛ ben go̱o̱rkɛn South Sudanese tin kɔ̱kiɛn. Ɛ mi ji̱ ram ti kä Nairobi kä ji̱n ɔ, dɔ̱ŋ la ja go̱r ɛn ɣöö dee rɛy wi̱i̱ car go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee rɔɔdu tit. Kɔ mi wa ji̱ kɛp ɛ kum ba guic ɛn ɣöö ji̱ ramdan ji̱n part of what happened last week kä Kenya. Gua̱th ëëdan ɛ ci ŋuɛ̈ni Kenya kiɛ youth Kenya ci kɛn wi̱i̱ car ɛnɔ kä ci kɛn wec, ci kɛn tha̱a̱n ci kɛn ɛ däk. Ce̱tkɛ ci kɛn some police station ci kɛn kɛ däk. Gua̱th ɛmɔni go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ tit kɛ jɔw ca lat gua̱th ɛmɛ, kumɛ South Sudan Embassy min te rɛy wec kä Nairobi. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ yɛn South Sudanese diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Kenya, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia te rɛy duëli kä bia rɔ̱dun tit. Kɔ mi wa raan kɛp wa jek ɛn ɣöö ji̱n ci involve kiɛ ci ɛ ji̱ ram kɛl mi ci participate kä riɛkdan cot ɛ la rɛy wec kä Kenya kulɛ Nairobi. Ca lat ɣöö ji̱n ca ji̱ bi luäŋ kɛ mi lua̱k kɛ ji̱ ɛ kumɛ South Sudan kɛ jɔwdan ci kɛn lat. Mi go̱o̱r ɣän tämɛ nɛy diaal in te wi̱i̱ni mi dee kɛ rɔ̱diɛn tit. So jɔw mɛ mi ci kɛn ɛ lat ɛnɔ bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ la̱r ɣöö cu wi̱i̱ car, wi̱i̱ car ba ji̱ kɛp, cu go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi wi̱i̱ car ɛnɔnɔ. Ɛ mɛrɛ diɛn bäni, of course dee raan derɛ ja̱l wi̱i̱ car ɛ ɣöö di dɔ̱ŋ mi ca ji̱ wä kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ci yɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn wi̱i̱ go̱r bi wi̱i̱ car dɔ̱ŋ ca ci wä wi̱i̱ car kä dɔ̱ŋ ci wä lun ɣöö bi wä kä protest dan ca lat. Ɛnɔ dee ji̱ kɛp bä lɔr a baŋ kɛ ɣöö nɛy ti ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö bikɛ ram mi mɔ fɔr ɛn ɣöö bi kɛn ɛ jek mi a jek dee ji̱ dhil kɛp la thuɔ̱k kä dɔ̱ŋ dee ji̱ wä luɛl kɛ yio̱w. So dɛr gɔaa ɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ tit mi thiek kɛ gua̱thdan ti rual tëë thi̱n, jɔw mɛ, jɔw mɛ ca lat mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn a liŋ kiɛ dee yɛn tekɛ ŋäc mi thuɔ̱k thi̱n. Ɛnɔnɔ. Luäk ɛmɛ dɛr wä kɛ yɛn ɣöö tiɛɛdɛ rɔ̱dun rɛy wec kä Nairobi kɛ ta̱a̱ ko̱r kɔn tuɔɔk. A yɛ ca kɛp raan ci go̱r ɣöö bɛ wi̱i̱ car cu rɔɔdu mɛp thi̱n teni rɛy dhuaar dan ti thi̱n. Ɛnɔ guur ni duel gɔ̱rkä du kiɛ mɛn dan lɛti rɛy wec kä Nairobi kɛ ɣöö tëkdu ɛ very important, kiɛ your safety ɛ very important rɛy wec in wi̱ni mi. Diɛw jɛ ci kɔn diaal kɔn ti la̱t kɛ run canɛ ŋa̱c rɛy dhuaaran. A jɛn jɔwdan a go̱o̱rä dee nyuak a kɔn kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ a cäŋ a nhiam kä ji̱ go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany kɔ mi tiɛk lɛr mi ci ben dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Ɛn bia tekɛ mal ban ji̱ kä lɛr diɛn. Bye bye.